дайын тұрған жерде тиіп жатырмын да. Соны жеп. Дайын, дайын тұрған. Яқтыр. Ана қума. Қума. Қумасы. Не бетін қысапқа. Қайдан түн бұл? Яқ базар әді. Жылтыр. Айттың ғой жұмыс. Қысапқа сарып. Бетім жыртырлайды ғой мен. Айтып отырмын жұмыс десем бетім жыртырлайды. Ағарам мен. Үйде отсам тұтығып кетем. Әшін барағын жер. Жұмыс деген қой адамды жер. Ашық ашық қойма. Құма, құма, құма. Бұлжырлап тұр. Құма. Бұлжыр. Мені батты өзіне. Я бұлжырлап тұр. Я тұлч. Құйып отыр. Құйып отыр. Құйып отыр. Құйып отыр.